شر بدنك ونخير لنا ولوالدينا مع الهدى والذنب والمغتان للإسلام بلا محنة ولا يمدحن بجاه سيد ولد آدم الجامعة لكلمات صالحة وزيادة محمدا بشرف الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام لهم الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا بالدارين آمين. Yang keempat ya bakalah. Yang ketiga, yang sudah kita yakini Tuhan itu ada, maka adanya itu kekal dan adanya itu kada ada permulaan. Jadi mustahil Tuhan itu ada bersifat adam, artinya tiada. Pasti Tuhan itu ada dan ada selama-lamanya. Artinya kekal, maka mustahil dihubungi adam, artinya bisa hilang kada. Jadi setiap awalnya adam, kemudian ada lalu tiada hukumnya, itu adalah adam. Jadi wa kullu ma awwaluhu adam summal wujud summal adam fahuwa adamu mahdin. Setiap yang awalnya disebut kada ada, lalu ada, kemudian kada ada, hukumnya kada ada nang sebenarnya. Berarti nang ada siapa? Nang mengadakan lawan nang meniadakan, itu yang ada. Nang sebelumnya ada Allah Ta'ala, lalu kita ada, diadakan oleh Allah, kemudian ditiadakan, yang meniadakan juga Allah. Berarti mulai kada ada, lalu kada ada. Allah samanya ampun gawi lawan kita. Jadi melihat akan Allah bersifat kuasa, lihat diri. Melihat Allah Ta'ala bersifat kidam, lihat diri kita. Asalnya di kada ada lalu ada. Kalau Tuhan ada sedangkan kidam tadi, yaitu adanya kada ada di awali dan kada ada berpermulaan dan kada didahului oleh Adam. Adanya kita didahului oleh Adam, adapun adanya Tuhan tidak didahului oleh Adam, karena Tuhan itu ada sendirinya dan berdiri sendirinya tanpa didirikan. Amun kita didirikan. Lah mulai bahasa. Adanya kita diadakan, Tuhan ada sendirinya. Adanya kita disediakan, Tuhan apa ngarannya? Sedia tadahulu kita disediakan. Sama kita halnya dengan jadi raja, dirajakan. Nah, ya kalau dirajakan, bukan raja sendirinya. Adapun Tuhan itu raja sendirinya, artinya tidak didukung. Siapapun tetap mengakui Tuhan sebagai raja dan diangkat jadi raja, tidak ada yang mengangkat karena ini ada sendirinya dan bersifat masa qadim. Mun kita jadi raja, mun kada ada yang mendukung, kada harapan jadi. Ya kah? Kalau Allah Ta'ala didukung atau tiada, tetap dia jadi Tuhan, tetap dia jadi raja, tetap dia jadi penguasa. Itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Tuhan itu yang menjadi Tuhan kekal, tidak pernah. Kalau panggina masa jabatannya berakhir jadi Tuhan kada ada. Jadi raja pun Tuhan tidak ada masa berakhir, sebab Tuhan itu satu kali raja dan kekal, tidak dihubungi oleh Adam. Dalilnya sebab punya Tuhan itu bisa kada adalah camuh juga, ya kan? Camuh juga, ya kan? Kada mungkin pulang. Setiap orang yang diawali ada di sebelumnya tidak didahului Adam, mesti tidak diakhiri dengan Adam pula. Adapun kita didahului oleh kada ada, lalu ada, kemudian lalu kada ada, itu aturan. Kalau Allah Ta'ala tidak diawali oleh tiada, karena dia ada sendirinya, dan setiap orang yang tidak diawali dengan tiada, pasti itu orangnya itu kekal, tidak ada diakhiri oleh Adam pula. Kita kada mau awalnya ada lalu kada ada.
akhirnya kada ada. Pasti orang yang tahqiq yang benar, yaitu awalnya kada ada, lalu ada. Kenapa katanya awalnya kada ada disebut kada ada? Karena Tuhan itu ada sendirinya, dan setiap orang yang berada sendirinya pasti kakal, tidak ada dihubungi oleh Adam gitu. Ada yang diawali oleh ada, tapi kada lagi akhirnya surga. Itu dikakalkan. Ngarannya kakal yang dikakalkan, bukan kakal sendiri. Roh diawali dengan ada, diadakan, kemudian lalu dikakalkan. Itu roh. Ngarannya roh itu kakal tapi dikakalkan. Nikmat surga, nikmat neraka, nikmat surga, nikmat apa namanya adab neraka dan nerakanya itu perkara yang diadakan tapi kada diakhiri lagi. Artinya dikakalkan. Roh nang asalnya kada ada lalu diadakan, kemudian roh itu dikakalkan adanya, tapi bukan kakal seperti kakalnya Tuhan. Kalau Tuhan kakal dengan sendirinya, kalau nang lain kakal dikakalkan. Beda jangan letak. Surga kakal dikakalkan, neraka kakal dikakalkan, nikmat surga kakal dikakalkan, adab neraka kakal dikakalkan. Roh ada dikakal, tapi kakalnya roh adalah dikakalkan. Kalau Allah Ta'ala yaitu kakal tidak dikakalkan, dia kakal dengan sendirinya. Masuk akal kalau tak? Setiap orang yang tidak ada permulaan pasti tidak ada berkesudahan itu. Dengan dalil pulang firman Allah Ta'ala ini nang memperkokoh lagi, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Artinya kekal dan Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan lah. Jadi mana kekal, mana agung, mana mulia. Kita ini kekal dikekalkan, tapi kemuliaan dan kebesaran bisa hilang, bisa bertahan. Itu ngarannya perkara mungkin. Yang memungkinkan yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah itu. Maka kakalnya Tuhan itu tidak dikakalkan, beda dengan roh kakal dikakalkan, surga kakal dikakalkan, neraka kakal dikakalkan, nikmat kakal dikakalkan, adab kakal dikakalkan. Allah kakal bukan dikakalkan, tapi dia kakal sendirinya. Berarti mun itu al-khalqu fauqa qabdatillah. Nangaran makhluk tuh pas benar, jaka ibarat bahasanya tuh di dalam genggaman sidinnya lagi, ya kan? Napang adanya nang diadakan akhir di akhirat. Akhir di akhirat kada ada lagi nang ke akhir atau kakal sendiri. Namun bilanya akhir di akhirat, kalau Allah Ta'ala kada ada awal, kada ada akhir. Nah jadi kayak ini sini, kalau kita kan ada awal lalu ujungnya akhir. Itu kalau Allah Ta'ala di sini adalah awalnya di sini, terus berputar adalah akhirnya di sini. Kada berarti nang ini ulahan nang ini nang meliputi nang kada ada awal kada akhir nih. Berarti nang ini diawali, diakhiri. Dia yang mengawali, dia yang mengakhiri, ya dah. Dan di dalam nang samuaannya genggaman sidin. Adanya kita nih nah, kada pernah kita minta lawan Tuhan, Tuhan ada kan aku kada pernah. Inya dengan kasih sayang dan rahmatnya dan karunia-Nya lalu diadakannya kita. Nah diadakan itu artinya bahasanya disediakan atau diulah atau diciptakan. Nah ciptaannya ini kena ada nang ada akhir, ada nang kada ada di akhir. Nang ada akhir ya kita, diri kita ini nang ada akhir yaitu hancur. Ada nang diadakan Tuhan yaitu roh, itu diulah Tuhan tapi kada diakhiri, ngarinya dikakalkan, tapi roh kada ada hancurnya roh nita. Nah jadi roh nang itu nang dijaga benar, inya jaga keluar pada awak.
Nah, apabila ini roh tadi selalu beserta Allah dengan zikrullah, maka dia ainama tuwallu fasamma wajhullah, kemana ajanya badap ke situnya balok lawan Tuhan, karena hatinya beserta Allah Subhanahu wa taala. Nah, nang ke atas, ke udara, ke bawah, ke timur, ke selatan, ke barat, ke kemana-manakah inyak berserta Allah Subhanahu wa taala. Bahkan begitu dia ditarik roh-rohnya beserta Allah taala. Ini yang diusahakan supaya inya kada kawa jadi orang senantiasa ingat mun kada mulazamah dengan ingat tadi. Artinya senantiasa amalakan ingat. Itu. Tapi ingatan itu lebih utama daripada ingatan lawan yang lain. Jadi mun mengatakan duit buang di jauh-jauh. Sebab duit itu diingatakan kakak itu aja. Jabatan diingatakan kakak itu aja juga. Nah, tapi hasilnya mengatakan itu adalah dapat pahala. Ada dapat pahala lah. Mengatakan harta, mengatakan kakawalan, mengatakan diingatakan jenang kayak itu adalah manfaatnya. Mun kita banyak-banyak mengingat Tuhan, manfaat kada? Manfaat kada? Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Hai orang-orang yang beriman, banyak-banyak ingat lawan Allah. Apabila Tuhan menyuruh kita gawe, ngarannya itu ibadah. Dan ibadah zikir itu paling afdal daripada segala ibadah. Afdalud dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Subhanallah zikir, alhamdulillah zikir, tapi la ilaha illallah paling banyak. Nang paling afdal segala zikir. Nah, lalu nang itu diamalkan manfaat daripada membuat hati lawan yang lain. Mengatakan kekawalan kada bertambah juga kawal, lawan kada beri duitnya juga. Kada beri duitnya juga. Mun kita mengingat Allah Ta'ala, senantiasa Allah Ta'ala mengingat kita dengan rahmatnya, kasih sayangnya, dengan pertolongannya. Inya mengingat bukan sekadar ingat biasa, tapi mengingat dengan bantuannya, hidayah dan taufiknya. Itu Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap kita. Mun sudah jadi tu wayam wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, urang baharilah memusyahadahkan Tuhan itu di baka ini. Orang banyak nang memusyahadahkan Tuhan meninggalamakan, yaitu panakan diri baka Tuhan. Hancur semuanya, pandangan kita kada ada apa-apa lagi, nang kakal cuman Allah. Lalu hati ini Allah terpandang, nang lain hancur. Kada ada lagi waya buka nang kakal, cuma apa nang kakal? Wajhu rabbika, Tuhan wajah nang mempunyai kemuliaan dan keagungan, atau mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Nah, hancur semuanya. Lalu nang ada setelah hancur mencongkong apa? Cuman Allah. Nah, tapi mau memandang wujudnya Allah ini, jangan mudah kayak mencongkong. Wah, hancur semuanya sudah Tuhan. Ada gini congkong nggak ada. Memandang dia Tuhan itu dengan orang nang sampai al-ajzu lah fil idrak bahwa al-ajru fil idrak bahwa idrak kita kada kawa mendapati nang kada kawanya nang itu ngarannya ya sampai. Karena apabila orang sudah sampai itu bingung tadi kada kawa berkisah melihat Tuhan yang laisa kamitslihi syai'. Timbul bingung dia nang kayak apa kada bisa tadi pang itu ngarannya nang disebut dengan orang nang dibukakan sudah dinding hati kepada Allah. Tapi hatinya tadi memandang Allah dengan bingung, heran, tercengang-cengang. Kenapa? Sebab kada kawa menyambut kayak apa nang sebenarnya. Karena orang maha sempurna, kada kawa diumpamakan dengan barang nang kada sempurna. Iya kah? Nang lain pada Allah kurang kada seberatan? Kurang. Memandang kepada nang sempurna lalu kada kawa berkisah. Iya kah? Makanya ujar Sayyidina Ali, bukan Sayyidina Ali karramallahu wajhah, lah nang makna ma'rifat itu yaitu wa kullu ma takhturu bi balika fahuwa Allah muhalifun lidzalika. Setiap nang terbayang, wa kullu ma takhtur wa tabsuru bi balika
bahwa Allah mukhalifun bidzalika, nang terlintas di hati, nang tagagambarakan Tuhan di hati. Tuhan pasti kadang nang digambar di hati dan kadang nang tak bayangakan di hati. Mun kawa membayangkan ada samaannya, mun ada menggambarakan ada sesamaannya ya. Kalau Tuhan itu laisa kamitslihi kada kawan apa-apa, yang sebenarnya ya tadi idrak, al ajzu anil idrak bahwa idrak kada kawa lagi pakai sama gini, itulah sampai ngarannya. Tapi apabila melihat, apabila mendengar, merasa dan sebagainya, itu timbul heran dan bingung, agung dan ajib. Itu aja lagi lawan memandang Allah Ta'ala. Mun bagi saya, aku melihat Tuhan kayak arwah dato tadi lain. Mun bagi saya, aku melihat kayak arwah guru tadi lain. Sidin babulang gana di atas langit, aku melihat dustaimu tak. Ya kan? Orang apabila sudah nangka itu kada kau bagi saya lagi Nabi jangan apa? Hatta ra'an nabiyyu rabban kallama, tapi min ghairi kaifin wan hisar wabtarat. Sampai Nabi melihat lawan Allah dan berpandir, tapi kada kau bilang kayak begini membatasakan seperti ini kada kau. Karena Tuhannya nang di pandiri sidin nang berpandir lawan sidin la laisa kamitslihi syai' pun kada kawa diumpamakan. Mun inya diumpamakan kawa berarti Tuhan sama nang baharu. Ya kan? Kalau misalnya kayak nang baharu kan berarti Tuhan tuh baharu karena menyamai orang baharu. Maha suci Tuhan daripada sama lawan nang baharu. Jelas tak? Namun sudah begitu lah wujud semalam amalannya banyak zikir, kidam banyak bersyukur, bakapang napa amalannya, maka patut orang yang sudah meyakini Tuhan itu nang kakal inyapang mati napa gawian si mati nang pacang bertanggung jawab sampai ke hadapan Allah setelah dia dihidupkan kembali, yaitu bahwa ia patut bagi mukmin nang sudah mantap keyakinannya dengan bakat Tuhan bahwa ia ingat bahwa ia akan mati. Nah begitu mati, nah pagawian orang nang pacang yakin mati supaya boleh banyak istighfar, bertobat pada Allah Ta'ala. Istighfar itu anu Tuhan ulun tak salah minta ampun lah istighfar ngarannya. Amun taubat itu orang sasat dari perbuatan baik kepada perbuatan salah, dari lurung syariat yang lurus nyata simpang lalu babulik nang babulik itu ngarannya taubat. Ada istighfar itu setiap orang yang mengerjakan dosa lalu dia ingat bahwa dosa itu akan menjadi adab dan siksa. Tuhan, ulun ampuni nang perbuatan ini nah. Ulun kada sanggup menyandang adabmu ya Rabb. Nah itu ngarannya itu orang tegawi dosa langsung taubat. Ada nang tegawi nang apa ngarannya nang menyebabkan orang itu wajib taubat, yaitu tersimpang daripada jalan syariat, tersimpang daripada jalan yang benar, tersimpang hati daripada berpegang kepada nang lain Allah, tersimpang hati mencintai kepada nang lain Allah, tersimpang hati kepada berharap lawan nang lain pada Allah. Itu ngarannya penyesatan hati daripada jalan yang lurus kepada jalan yang menyimpang. Itu diperlukan sadar, artinya taubatan nasuha. Dengan sadar aku ini tersimpang jalan, lalu babulik ini ada 3 rukun. Istighfar taubat itu ada 3 rukun. Nang pertama yaitu berhenti dari penyesalan itu, artinya bakal keluar daripada perbuatan yang menyimpang itu. Nang kedua bertekad kadahpun lagi menjalani jalan nang sesat nita, ya kah?
Nang ketiga yaitu menyesal dan menyesal dan taubat nasuha. Jadi Mbak Ampe bertekad kada hendak lagi nang gawin itu, kemudian apa ngarannya tadi nang ketiga berhenti, bertekad kada hendak menggawi lagi, menyesali. Penyesalan tuh dua tingkatan, ada nang menyesal dengan rasa hancur hati bab tagawi nang jalim, nang tagawi nang salah, dan ada juga nang namanya menyesal yaitu mengeluarkan air mata. Nang mengeluarkan air mata ini yang dinyatakan oleh Allah Ta'ala dengan taubatun nasuha. Itu nang setiap orang menangis pasti hancur hatinya. Setiap orang hancur hatinya belum tentu menangis. Nah itu. Jadi nang penyesalan nang menyebabkan menangis itulah taubatun nasuha ngarannya. Yaitu yang paling besar rukun taubat adalah at-taubatu an-nadamah. Ngaran tobat itu ia anaknya di penyesalan. Penyesalan hancur hati atau mengeluarkan banyu mata. Apabila mengeluarkan banyu mata dan hancur hati dengan perbuatan dosa tadi, maka dia akan berhenti dari perbuatan itu dan bertekad tidak akan lagi menggawi seperti itu. Cuman itu namanya taubat adalah sifat mulia diandak di hati. Tapi tidak akan terjadi taubat selama tidak nur khauf masuk ke hati. Mun ada cahaya hati, cahaya takut ke dalam hati, lalu timbul menyesal atas kesalahan yang tergawi atau penyimpangan dari hukum Tuhan yang terjadi. Lalu bawaan takutan tadi dulu. Nah, takut itu akan didapat bagi orang yang mengenal Allah. Mun orang kada kenal, kada mau takutan. Makanya menuntut ilmu yang paling afdal yaitu ilmu yang yurisul khasyah, nang menimbulkan hati tadi takutan lawan Allah. Ilmul anfa'ul ilm adalah nang paling manfaat ilmu, al ilmu yurisul khasyah, yaitu ilmu yang mewariskan hatimu takutan lawan Allah. Ini nang dicari dan paling afdal segala tuntutan. Iya kan? Paling afdal segala tuntutan. Nah, niatakan setiap pengaji tentang ilmu mengenal Allah, semoga aku kenal dan takut lawan sidin. Inya apabila takutan lalu menjadi cemati kada mau tegawi nang haram. Munnya modal takutan kada wani berkata nang haram. Munnya modal takutan kada wani berbuat nang haram, karena cemati nang memukul dirinya itu adalah sifat takut tadi. Tapi perlu diketahui takutnya itu dengan mengenal dulu. Mun kada tahu lawan Tuhan nang pajagaunya kada wani awani. Mun kada tahunya nang bersifat Tuhan Al-Jabbar itu Allah Ta'ala aja, nang lainnya pengecut dan kuyuh seberataan. Nah, tahu dengan sifat Jabbar Tuhan pastinya takutan lawan Allah. Pasti takutan lawan Allah. Dan murka Allah tuh kisah neraka sebagian, rahmat Tuhan kisah surga sebagian, dibacai si kisah neraka, dibacai kisah surga, maka ada takut, ada cinta. Kita kenali dulu. Bila takutan Tuhan kenali dulu. Makanya ilmu mengenal ini lebih utama daripada yang lain. Dan harga dalam perjalanan hidup yang paling bermanfaat adalah nang di ruang pengajian ilmu lebih mahal daripada majelis nang lain. Nah, perlu dicamkan itu. Bila berbatulan dengan majelis ilmu, nang itu ilmu nang manfaat untuk membawa hati takutan lawan Allah, jangan dikalahkan dengan kegiatan yang lain. Kita menilai lebih mahal ilmu daripada maulidan. Lebih mahal ilmu daripada kita mengajar orang ba'aruhan.
murah harganya burang baruhan, murah harganya bakawan, nang mahal, yaitu jadikanlah tuntutan kita mencari ilmu nang mewariskan takutan lawan Allah. Ini kita nih kada apabila pas kebetulan orang mulutan, larang mulutan pada ilmu, larang maulitan pada ilmu, kadang-kadang larang kawan pada ilmu, lalu mengutamakan pemulutan ilmu murah, padahal nang menjadikan kita menjadi takut lawan Allah itu paling mahal dalam segala perjalanan yang kita tuntut, dan paling besar manfaatnya apabila menuntut ilmu nang mewarisi takutan lawan Allah. Tapi catatannya tadi kan nang kenal tadi takutan lurungnya. Nah, mengenal yaitu kitab nang kecil seperti ini, lurungnya supaya kenal lawan sidin. Wa kullu arifin lalu khaif, mun sudah hati tadi kenal lawan sidin, pasti ujungnya takutan. Mun takutan tuh kata kau lagi dikisahkan itu bang sudah nang menjadi benteng keselamatan dirinya daripada adab Tuhan. Nito sudah nang menjadi cemati, lalu ini apabila melangkahkan neraka ada sifat takutan itu. Takutannya nang lawan Tuhan lain, takutan lawan orang gila lain, takutan lawan hantu lain, takutan lawan musiah lain juga. Ya kah? Ini ada nang takutan lawan musiah. Musiah datangi hantunya. Bada hantunya kada ada, musiah aja nang datang, ia takutan setengah mati, belak gugur sekalinya cacak di higa awak, ih hantu jadi padahal wara cacak hagugur di higa awak, karena bawaan perasaan takut kepada nang lain Allah sudah ada. Tapi munnya takut lawan Allah Ta'ala, insya Allah makin hati takut lawan Allah, makin rasa dekat hati dengan Allah, maka lawan nang lain kada takutan. Lawan nang lain kada takutan. Munnya takut lawan Allah nya kada takutan lawan nang lain. Munnya takut lawan nang lain, lawan Tuhan kurang. Masya Allah. 3 kalau amalannya: wujud, dzikir, kidam, syukur, baka, astaghfirullah, wa atubu ilaih. Tobat 3 rukunnya. Nang pertama ampih menggawe maksiat, kedua menyesali sampai menangis perbuatan penyimpangan dari jalan nang salah. Kan kita banyak nang tak salah jalan, iya kah? Jalan salah napa yuk? Sembahyang kada bisa belum, ilmunya kada tertuntut. Puasa kada bisa belum, ilmunya kada tertuntut. Lalu tulak kalain, nang mestinya jalan lurusnya selesaikan dulu kewajiban menuntut ilmu sembahyang, selesaikan dulu kewajiban menuntut ilmu zakat, ilmu haji, ilmu puasa. Hanya berjalan dan balalah kalain. Apabila di jalan lurus itu kita simpangkan kalain, ngarannya penyimpangan. Di situ perlu taubat. Taubatnya tadi aku kada hendak lagi menyimpang itu, aku di jalan nang Tuhan aja lagi. Kemudian aku menyesal sampai keluar banyu mata dengan penyesalan penyimpangan itu, ngarannya nadamah, dan bertekad tidak akan lagi mengerja seperti itu, ngarannya himmah, tidak akan lagi melakukan perbuatan maksiat. Taubat ngarannya. Jakabaan itu jaka bahasa kita tuh babulik, ulun minta ampun lah. Kalimatnya astagfirullah, tapi hatinya menyadari bahwa aku salah. Nah, kalau perbuatan nang zalim itu kepada hukum Tuhan, bayari keadaannya. Kalau ini zalim itu dengan kepada makhluk Tuhan, seperti mengambil kehormatan orang, minta ridha, minta maaf, minta halal. Amuninya harta, maka diserahkan harta yang kita ambil. Amun inya puja celah, lalu kita menyatakan diri kita bodoh dan jahil, dan memohon ridha dan maaf kepada orang yang kita zalimi dengan ghibah, dengan fitnah, dengan bermacam-macam yang lainnya.
Istighfar ngarannya lalu taubat. Itu penyimpangan tadi. Hati ini kan tersimpang lawan Tuhan karab. Jalan hidup kayak bibinian banyak bepakaian tersimpang daripada syariat. Ya kan? Tersimpang daripada syariat. Syariat Nabi Muhammad kan pakaiannya yaitu rapi bertutup aurat, jangan sampai membentuk lengkuk-lengkuk tubuh itu tanpa dilihat oleh laki-laki yang halal nikah. Mun lihat itu ngarannya termasuk penyimpangan daripada hukum syariat Islam. Neta. Banyak lagi yang lainnya penyimpangan, makanya kita wajib mengikuti belajar tentang berapa syariat yang kita amalkan. Wajib, haram, sunat, makruh, mubah, sah, batal, itu hukum syariat. Dari nang 7 ini nang gawian batal kita napa-napa, nang sah itu sudah nyata, nang makruh napa-napa kita kerjakan itu sudah sedikit melenceng daripada syariat. Nang mubah itu diniatkan dengan nang sunat baru menjadi sunnah. Nah, nang haram kita tinggalkan ngarannya mengikuti syariat. Nah, nang wajib kita kerjakan ngarannya mengikuti syariat. Jadi berjalan di syariat. Apabila tersimpang nang wajib kada tagawi, nang haram digawi, ngarannya keluar daripada jalur syariat. Itu diperlukan dengan penyesalan. Itu diperlukan dengan kesadaran, aku ya Allah minta ampun babulikna kada enak lagi menyimpang seperti ini. Tiga dapat sudah lah. Lawan awalu maqamin adalah at-taubah. Awal orang menaikkan an makam kedekatan dengan Allah, tobat. Tobat dulu. Biar kayak apa kita beramal, mun tobat kada diamalkan tetap kada akan wasil. Itu. Jadi awalu maqam at-taubah. Awal makam kita untuk menuju mendekat kepada Allah yaitu adalah at-taubah. Jadi taubat itu nang istighfar bentuk permohonan. Kalau taubat bentuk kesadaran. Bentuk kesadaran. Lalu sadar aku ini salah lurung, lalu sadar aku ini salah berjalan, ngarannya itu tobat. Amun tadi aku tagawi sudah perbuatan yang dilarang oleh Allah, Tuhan ampuni ulun astagfirullah, ampuni ulun astagfirullah. Nah, jadi istighfar belum tentu tobat. Kalau tobat jelas istighfar. Nah, ternyata ada rukun, ada berukun gitu. Sama syukur ada 3 juga, yaitu syukur nang di alhamdulillah, nang di kidam yaitu dia tahu dari Allah seluruhnya. Nang kedua hati himungnya lawan Allah. Nang ketiga bertekad nikmat Allah digunakannya ke jalan Allah. Itu syukur. Itu syukur. Apabila ada peluang jalan menuju Allah, baik segala apapun bentuknya, maka untuk mensyukuri itu adalah hukumnya bagian daripada jalan menuju ridha Allah Ta'ala. Harta misalnya ada diperlukan untuk agama Allah, lalu mensyukuri harta itu dengan digunakan harta itu ke jalan Allah, itu syukur. Apabila kita jadi penghalang dengan agama, dengan harta kita tadi agama tidak bisa berjalan, itu artinya kita kufur nikmat. Kufur nikmat. Dan sedikit kita ini menjadi penghalang bagi sarana-sarana kepentingan Islam. Padahal harta datang dari Tuhan. Tuhan meminta untuk ta'awanu alal birri, menang bagus urusan agama bertolong-tolongan. Tapi kita kada gunakan kesempatan itu, maka kita ngarannya mengambil kesempatan dengan kekufuran kepada nikmat Tuhan itu. Tuhan Maha Pemurah, Dia Maha Pemalar. Ya kan? Lalu berlawanan lawan sifat Bismillahirrahmanirrahim. Itu 3 gin kalau lah ingat. Apabilanya wujud yaitu zikir. Apabila kidam seorang sidin nang maula, sidin nang menjadikan begini-begini, syukur. Kemudian begitu sudah tahu hidup ni pada untuk mati, pasti orang mati ni itu bawa banyak salah, bawa banyak khilaf, bawa banyak dosa. Sebelum kita masuk ke dalam akhirat, dosa nang banyak tadi amalannya istighfar dan tobat. Orang yakin mati, orang yakin banyak dosa, pasti amalannya istighfar dan tobat.
Abu Nawas tuh ada banyak dosa sih dia. Iya tadi nama ngakui paling banyak bisi dosa. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi. Iya kan? Tuhan nang kayak aku nih kada pantas jadi orang ahli firdaus. Ya kada? Karena mengikat banyaknya dosa dan kesalahan. Cuman ulun ngaku lawan sempian wala aku ala naril jahim lawan neraka pian ulun kan sanggup. Jadi lurungnya di mapa? Fahabli taubatan, minta ay hati ini supaya mau sadar banyak kesalahan itu. Tapi minta ampun sekaligus lawan sempian. Ya kada? Siapa membaca itu dari Jumat ke Jumat berikutnya dapat ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Syair aja tapi berbuah kalimat istighfar. Indah katanya, menawan rasanya, dan hati kita akan menjadi menyadari bahwa ini syair isinya akan membuahkan manfaat yang besar, yaitu ampunan dosa akan diperoleh. Ampunan dosa akan diperoleh. Nah, nyaman hidup teman bertauhid dengan amaliyahnya, ya kah? Nang banyak tauhid kadada amalnya. Jadi malam ini ya mulai banyak-banyak istighfar, bahari banyak salah, bahari banyak penyimpangan. Sekarang pun banyak masih hati tersimpang kanang lain daripada Allah. Sekarang pun banyak kita berperilaku nang menyimpang daripada agama Allah. Sekarang pun kita banyak sudah membawa diri, membawa kemana-mana kepada jalan yang bukan jalan nang beruntung manfaat akhirat, dan penyimpangan terjadi menjauh daripada kebenaran. Itu adalah perlu ditobati. Bisi kawan-kawan yang memarahkan lawan Tuhan aja, beisi harta-harta nang cagar membawa seorang beribadat lawan Allah aja, jangan menjadi penghalang seorang beribadat lawan Allah. Napakah rumah jadikan rumah tempat kita beribadat lawan Allah aja, jangan lawan nang lain. Nah itu apabila salah guna nang nikmat rumah tadi gasan bararamian aja, itu tak salah bawa sudah. Gasan memomosikan rumah, gasan guringan jadi kuburan rumah, kada dijadikan tempat ibadah. Sementara Rasulullah berpesan ij'alu buyutakum madrasatan wala taj'al buyutakum kubura. Jadikan rumahmu tu sekolahan, nang ibu mendidik anak, nang laki mendidik ibunya, ya kan jadi sekolahan. Orang nang datang jadi tempat wasiat dan pesan nasihat kepada orang nang datang. Jadi rumah tu jadi sekolahan. Wala taj'al buyutakum kubura, jangan dijadikan rumahmu tu kuburan. Jangan dijadikan rumah kuburan. Quran kada terbaca, anak kada terdidik, nang isinya selalu isi yang bernuansa berbuat dosa. Itu nang jadi kita menggunakan nikmat tadi menyalahkan dan menyimpangkan guna dari nikmat itu. Perlu ditobati dengan kesadaran, oh ini aku dengan rumah ini, oh ini dengan harta ini mengakibatkan aku jadi dimurka oleh Allah. Sadar ngarannya tobat. Amun sekarang paksa karya minta ampun Tuhan itu 70 kali sehari, minimal 100 kali. Nah bagi kita nang banyak dosa jangan kurang daripada 200-300 kali. Tobatnya tadi kesadaran. Nah nang sadar nang itu tadi tahu bahwa salah. Mun kada tahu salah kada mau sadar. Jadi di dalam kitab Hidayatus Salikin, ilmun nafi' wa yuwarrisuka fi khaufillah. Ilmu itu nang mewariskan engkau takutan lawan Allah. Wa yu'allimuka bi uyubin nafsik. Ilmu itu nang menawakan lawan engkau banyak ikam punya dosa dan kesalahan hati. Nang ketiga, wa yuzahiduka fid dunya, dan itu ilmu kada tapi menyenangkan hati benar lawan dunia. Hati ini dihambarakannya oleh ilmu itu. Lalu dunia itu ada tapinya kada tapi hendak banget. Wa yuzahid wa yuraghibuka fil akhirah, namun untuk akhirat dia sangat kepingin banget. Itu ilmu nang manfaat di situ andaknya. Mewariskan takut hati lawan Allah,
menggemarkan hati dengan ibadat dan menggemarkan hati dengan akhirat, menghambarakan hati dengan dunia. Wa yu'allimuka bi'uyubi nafsik, dan ilmu itu menahuakan dirimu banyak aib, banyak salah, banyak kada bagus. Nah, lalu kita sadar bahwa diri kita dan hati kita salah banyak. Itu ilmu yang dituntut, dan ini dimahalakan harganya. Jangan sampai dianggap murah. Kita kadang-kadang nang ilmu nang mahal ini dimurahkan. Ada orang bersawan nang saya ikut ni itu lebih utama. Ada kawan bekiau itu lebih utama. Ketimbang ilmu nang mahal ini ditinggalkan. Kenapa? Sebab karena kadang mengerti dengan makna ilmu nang menzuhudkan hati dengan dunia, menggemarkan hati dengan akhirat, menawakan hati banyak dosa dan kesalahan, apa lagi? Menambahkan hati takut lawan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang paling bermanfaat. Jadi lurungnya itu ilmu ma'rifat tadi. Mudahan 3 ini sampai diamalkan. Inya amalnya tuh nang iya wujud la ilaha illallah tuh nang mantap-mantap. Kidam alhamdulillah itu sempurnakan. Baka astaghfirullah itu dan wa atubu ilaih itu nang menimbulkan bahwa sadar seorang ini kada ada, nang ada cuman Allah. Jadi kita nih orang mati, si mati banyak salah, lalu minta ampun lawan yang si hidup. Nah, apabila si din mengampuni banyak amal, selamat balasannya ganal. Banyak dosa mun mengampuni selamat juga. Nang susah itu banyak amal dosa sedikit, tapi kada diampuni tetap masuk neraka. Jadi nang diambil itu yaitu nang lebih menguntungkan adalah istighfar, minta ampun lawan Allah. Larangakanlah ilmu ini, larangakan, jangan dimurahkan. Jadi kepentingan apa aja nang ada itu murah jangan diambil, nang mahal menambah hati takutan lawan Allah ini. Dan hasilnya kita nang cuk masuk nur khauf itu, yaitu di ketika mengamalkan la ilaha illallah alhamdulillah lawan astaghfirullah. Itu ganal benar masuknya kina ingat kina kada kawa kita takut tuh bola seorang kada kawa mun kada Tuhan membuat ya kan. Kita mujahadahnya mengamalkan dikirnya aja, kita mujahadahnya menuntut ilmunya aja, nang memasukkan hati takut lawan Tuhan tuh Allah Subhanahu wa taala. Begitu sudah inya takut hati lawan Tuhan, insyaraha lalu terbuka hati. Kemana terbukanya? Kepingin beribadat kepada Allah, tertutup hati berbuat maksiat kepada Allah. Itu ngaranna insyaraha, terbuka. Apa man syara Allah sadrahu lil Islam fahuwa ala nurim. Apabila orang itu sudah dibukakan hatinya, itu namanya nur nang masuk ke dalam hati orang tadi. Nur apa? Nur khauf yang paling awal masuknya. Jalannya di mapa? Pinandu lawan Allah Ta'ala nang maha perkasa, baru dia takutan lawan Allah. Munnya kada pinandu, kada akan takut. Tak kenal tak takut. Ya kah? Tak kenal tak takut. Inggan situ jadi 3 buku lah dikir, jangan kada diamalkan 500 kali sehari, sekurang-kurangnya tuh mbak sembahyang subuh alhamdulillah. Iya kah mbak sembahyang tuh ada kalau 33 jangan tertinggal. Bakapang nang istighfar itu sebenarnya imbas sembahyang itu istighfar astagfirullahaladzim. Kenapa? Sebab minta ampun lawan Tuhan atas tidak sempurnanya mengerjakan sembahyang ini. Lawan orang banyak istighfar itu pembuka pintu rezeki. Pintu rezeki yang tertutup dibuka dengan istighfar. Karena dosa kita sempit hidup lantaran dosa akan hilang, dan sempit hidup akan hilang apabila minta ampun lawan Tuhan. Banyak kena fadilatnya ulun kada terbaca bukunya tadi tentang fadilat istighfar. Mudahan kita pada kesempatan yang akan datang bisa teruskan pengajian ini. Ulun minta maaf mata pina sambil ngantuk-ngantuk nih. Ngantuk non stop 24 jam mulai pagi sampai sore. Ini langsung dari acara di Bungin ke sini langsung di pengajian. Sembahyang asar kita bubulirit di tengah jalan. Sembahyang zuhur ya juga. Nah itulah ini kita habis acara pulang istirahat sebentar, habis isya ya pulang terbang pulang burak kemana kah.
Minta maaf seadanya kita dulu lah, seadanya dulu dengan paparan seadanya mata sambil ngantuk itu aja. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina ببسم الله مولانا ابتدينا ونحمده على نعمه فينا توسلنا به في كل أمر الخلق رب العالمين وبالأسماء ما وردت بناصين وما في الغيب محزونا مصونا بكل كتاب أنزله تعالى وقرآن شفاء للمؤمنين بكل طوائف الأملاك ندعو بما في غيب ربي أجمعين وبالهادي توسلنا ولدنا وكل الأنبياء والمرسلين وآله مع الأصحاب جمعا توسلنا وكل تابعين وبالعلماء بأمر الله ضرا وكل الأولياء والصالحين به الإمام قد بحقا وجه الدين تاج العارفين رقى في رتبة التمكين مرقى وقد جمع شريعة واليقين وذكر العيدر سلقات بأجل عن القلب الصدى لصادقين عفيف الدين محيي الدين حقا له تحكيمنا وبه اقتدينا ولا تنسى كمال الدين سعدا عظيم الحال تاج العابدين بهم ندعو إلى المولى تعالى غفران يعم الحاضرين ولطف شامل ودوام سترين وغفران لكل المذنبين ونختمها بتحسين عظيم بحول الله لا يقدر علينا
وستر الله مسبول علينا وعين الله نادرة إلينا ونختم بالصلاة على محمد إمام الكل خير شافعين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa'afana ya karim, wa'afana ya rahim. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa alihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.